Himanta Biswa Sarma आ रहा है। मैं सिमना से एक मैसेज भेजना चाहता हूं। हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग hani bwsa है, भूमिपुत्र है, हम अपना अधिकार चाहते हैं। ये इलेक्शन हमने किसी के खिलाफ नहीं लड़ा, अपना अधिकार के लिए लड़ा। Bayapsong Greater Tipraland eba Constitution Solution mana da wngkha na maya, abo chwng joto Tiprasa uanalaijak. Norok jotono nugwino mankha na Assam hasteni Chief Minister Himanta Biswa Sarma chini bubagrano koklam salaina bagwi nungphuru chini bubagra sama tongo Constitution Solution eba Greater Tipraland kokni bade tei kunu kok salaya hinwi. Bayapsong Assamni CM Himanta Biswa Sarma tahaina bagwi bubagrano nung hwnkhe norok joto sawi manna. Tripura o 13ta seat twiwi second position kwplai wngnai wngkha Tipra Motha. Hinkhe tabuk 13 jon MLA tongo Tipra Mothani. Hinkhe assembly o tabuk khorang tisai mano Constitution Solution ni bagwi. Aboni bagwino bubagrano CM Himanta Biswa Sarma ringhoro kok salaina bagwi. Haiphano bubagrani kaisano demand Constitution Solution eba Greater Tipraland. Haiphano Himanta Biswa Sarma Constitution Solution riwi maya hinwi saka. Bubagra saka Constitution Solution riya hinkhe assembly o khorang tisajaknai Constitution Solution ni bagwi hinwi. Tabuk BJP party rok belai kheno uanalaijak 13 jon MLA khorang tisai mano assembly o hinwi. Haiphano tabuk se joto clear wngse ko Constitution Solution rina da wngkha na riya. Bubagrano teisa ringhor mano Constitution Solution ni bagwi. Jodi no Constitution Solution maya hinkhe khorang tisana nangnai assembly o. Amtwi hinwi bubagra saka. Hinkhe bayapsong Greater Tipraland ma da mano na maya comment khlai sadi. Chini maya gwnang bubagra swkangni simingno sai phaio, chini Tiprasa rokno riwi kwlangnai chini hano hinwi. Haiphano bayapsong Greater Tipraland manani hinkhe kisa lewi mannai khano kisa kwrak khai ma tongnai hinwi bubagra saka. और हम लोग constitutional solution लेके आएगा इस बार। लेकिन हिलना नहीं है, एक जगह में रहना है, एक जगह में रहना है और एक जगह में रहा तो government of India देगा।